Linđov, doktor Čali zvani, pa snima. Čuvam 52 godini golubi, samo čuvam isključok, samo persijski čuvam. Čisto mrsalka, čisto krvna mrsalka, čuvam makedonska, razumiješ. To, 52, ide sad da vidimo što golubi imamo, može? Hajde idemo. Hajde vidimo, Dragane. Opa, hajde. Sad čovjek ima lista, tako ti. Ja sam bio zdrav po drev, ali sad volim. Sad ćemo snimimo ove masalci, persijski, čisto krvno. Evo, vidi, lepota, lepota, pile moje, lepota. Lepota, čiste masalke, lepota. Evo, vidiš, javri, mali, golemi, sve ovo se javri, poviše javri. Javri imam sve. Poveće javrice. A imam još toliko gore na kuća desetinja. Ovakvi maslaki, ova stara krv, nema ovdje, slabo ima. Ima prilep, bitola prilep. Tamo ove stara sorta. A inače ove persijski, gdje čuvam 52 godine čuvam golubi, 52. A retko može naći. Ajde, pile moje. Sve mladi, javri. Pa gdje čuvam od detinjstva? Od 9-10 godina su počeo da čuvam. Vujko mi bil šampion goluban, ali čuvam duneci on. Evo i brat mi čuva duneci, snuk mi čuva duneci, drug Vujko ima golube, pa familijarno sve golubari. Ali ja isključno čuvam samo ova sorta je čuvam, ove persijske. I ova stara sorta sega počnem da ih čuvam. Sega, novi se, stavljaju. A mnogo ova godina javni su mi, malecki su davna drugari, prijatelji. Evo, lepota. Vidi, ove slikava, palkanati se reka, palkanati. Imam Arapi, palkanati, ove se palkanati, stara sorta, bosa noga, nema čisti gori nođija tjesi. To je čista sorta, sa gorina palkanati. Ovo drugo, sve persijska. Sve čista krv moja. Pa je mene, ima nekoj 8-9 godina, nekoj stari ovdje. To što je dao mi, na drugari, prijatelji, da se šire ove perdo segde. Evo, Arapi, imam bozinja, šeker kanati, kamenjari, palkanati. Što jadate? Pčenka, ona hrana, pčenka, pčenica, oris, sa oris girenom, konop, sve da. Zato su one takve fini, lepi, mazni, vidi. Dole, gore, levo, desno, sve snimaj. Snima se ga, sve kako se dvižat. Imaš gore, dole, ova sve. Jel da ulazim ili da ne? Tu kako ti, možda tu kada gledaš sve. Ste gledali? Dobro. Možeš više malo kako ste poblisko, dobro. Da, zoomiram. Mirni, prilično mirni. Pa vega, gladni se ga, javati miris. Oni svi izađu da jedu. Da. Dobro, neko se gladni, neko ne se gladni. To kao kokoške, kad svi nagrnu da jedu. Ovdje gore, ovdje snimi ovakav. Ovakav, sve gore ova snimi. I koliko im daš, toliko pojedu. A ne. A kokoška da. Kokoška je Lele Majko. Lele Majko je tako. Ti snimaj tukaj, imam rabatu. Ne, ti to malo.